I'm here by רבי גמליאל, איך האב געוואלט פרעגן די רבי א שאלה, מענטשן האבן מיך געפרעגט, ס'איז ברוך השם א גרויסע חיזוק אין אמעריקא, איבער די גאנצע וועלט, אז די מענטשן האבן אנגענומען נישט צו רעדן ביי דאווענען, אבער צו די די חשק פאר דאווענען פעלט, סאו וואס קען איך צוריק ברענגען צו אמעריקא צו זאגן די מענטשן אז יא ברוך השם מ'האט אנגעפאנגען נישט צו רעדן ביים דאווענען אבער די חשק פאר דאווענען, וואס זאל מען אינזין האבן ביים דאווענען ווי אזוי מען קען עס מאכן בעסער? טייערע אידן, טייערע אידן, איר זאלט וויסן, דער גאנצער דאוונען האט מען באשאפן אז א מענטש בעט זאכן וואס ס'קומט אים נישט, ווייל אויב עס ס'קומט אים, דארף ער נישט דאווענען. אז א מענטש ארבעט ביי אויף א פלאץ און מען באצאלט אים נישט, איז דער באלעבאס א גנב, ער הייסט א שייגעץ, איז אז דער אייב אויב ס'קומט אונז דארף דער אייבישטער אונז גיבן. איז האט דער אייבישטער האט געמאכט א זאך אפילו עס ס'קומט נישט, איז אז מען דאווענט גיט מען א מתנת חינם, די אלע תפילות איז מתנת חינם וואס ס'קומט נישט, א חנינה, אזוי ווי אמאל אז מען זעצט איין א מענטשן קען מען אויך בעטן א חנינה ביים ראש ממשלה נעם אים ארויס, און דאס איז אלע תפילות, איז א מענטש דארף וויסן אז ער גייט צו א מלך בעטן א זאך וואס ס'קומט נישט, נישט אנדערש ווי ער גייט בעטן א גביר א מתנה ער זאל אים געבן ווען ער דארף האבן געלט, איז דא א סדר, ער גייט צום גביר ווען צו קומען, ווי צו קומען, ווען צו רעדן, ס'גייט נישט סתם, האט מען געמאכט א חזל, אלע תפילות וואס א מענטש דארף האבן, אלע בקשות, ליגט אין דאווענען, די אנשי כנסת הגדולה האבן אלץ אריינגעלייגט דארטן, איז דא א סדר, מ'הייבט אן מודה אני, קודם דאנקסטו, און נאכדעם בעטסטו, ביז שמונה עשרה איז דאנקט מען, ביי שמונה עשרה בעט מען, שמונה עשרה אליין איז קודם דאנקט מען און מ'בעט, עס איז דא א סדר, אבער אז א מענטש ער טוט נישט דעם סדר, פארוואס זאל מען דיר געבן אומזיסט? דו בעטסט רפאנו, דו דארפסט האבן אומזיסט, ס'קומט דיר נישט, בעטסט ברך עלינו, דארפסט קומען אומזיסט. סאו די כוונה איז די גאנצע דאווענען, די גאנצע דאווענען איז א זאך וואס ס'קומט נישט מתנת חינם. אבער וואס זאל די מענטש'ס כוונה זיין? איז ממילא דארף ער טוהן דעם סדר התפילה, ווען א מענטש גייט צו א גביר, און ער בעט אים געלט, אינמיטן וועט ער גיין רעדן מיט א צווייטן און ער לאזט אפ דעם גביר, עט אים דער גביר געבן צו עט אים ארויסווארפן פון שטוב, ארויסווארפן פון שטוב עט ער אים, דו גייסט בעטן א זאך דארפסטו קומען מיט א ביטול, מיט א מיט א שפלות, מיט א בושה, ס'קומט מיר נישט, איך פיר זיך אויף אז ס'קומט מיר נישט קיין עסן, ס'קומט מיר נישט צו טרינקען, ס'קומט מיר נישט קיין זיין געזונט, ס'קומט מיר גארנישט, דו גיסט מיר, איך שטיי אויף אינדערפרי מודה אני, ס'קומט מיר נישט אויפשטיין, כ'האב געדארפט פגר'ן אין בעט, אבער דו האסט מיר געגעבן די נשמה, דאנק איך דיר, מודה אני, דאנק איך דיר, און אזוי גייט א סדר דער גאנצער דאווענען, איך קען זען, פוקח עורים, דאנק איך דיר, ס'קומט מיר גארנישט, אלע תפילות דארף מען וויסן, און אזוי פועל'ט מען, ווען א מענטש רעדט זיך איין אז ס'קומט אים, פועל'ט ער נישט, די גמרא זאגט עיון תפילה מאכט דאך א מענטשן אינגאנצן דאס, דער גאנצער תפילה איז בעט שטארק אבער ס'קומט מיר נישט, ממילא עסטו רעדן מצער זיין דעם אייבערשטן ווען דו בעטסט אים א זאך וואס ס'קומט דיר נישט, דו נישט ווינציגער וואס דו שטייסט פאר א גביר און דו בעטסט אים א מתנה, זיצט אים מיטן גרעסטן דרך ארץ מיטן גרעסטן זאך ווייל דו ווייסט און דו חנפ'עסט אים און דו זאגסט אים פארוואס, ווייל דו ווילסט קריגן א מתנה וואס ער מוז דיר נישט געבן. אותו הדבר דארפסטו שטיין צום אייבערשטן, ער איז אונזער טאטע, אבער ס'קומט מיר נישט ווייל איך האב אים מצער געווען, איז קען ער מיר פארמאכן און ער לאזט מיר אויף, איז אפשר גיי איך בעטן א זאך וואס ס'קומט מיר נישט, דריי מאל אין טאג, שחרית מנחה מעריב, אלע תפילות קומט מיר נישט, און איך גיי זיך אויסבעטן מ'זאל מיר געבן, איז אז איך בין נישט אז איך בין מצער דעם אייבערשטן אינמיטן. פארשטייט אליין וואס א פנים ס'האט, לייגט אריין דעם גאנצן כח, נישט ווינציגער ווי איר לייגט אריין א כח אז א גביר זאל אייך געבן די פאר טייערע דאלארן וואס איר דארפט דאס האבן. דאס וואס איר דארפט, צו איר דארפט א קראנקער, א דאקטער זאל מאכן א אומזיסט אן אפעראציע. וואס וועט איר טון? איבערקערן די וועלט? רפאנו, א דאק, דער אייבערשטער מאכט דיר אפעראציע אומזיסט, ער לאזט דיר לעבן, ער מאכט דיר געזונט, קער איבער די וועלט און דאווען געשמאק, בעט זיך אויס א מתנת חינם, ווען דו קענסט וויינען דארטן, א טרערן ווייזן א מתנת חינם, ווייל ער קומט דיר נישט, און א תפילה וואס מען טראכט אז מען קומט, און זאגט די גמרא מ'איז בודק במעשיו, ס'איז אמאל ביטער ווי די גאל. און דערפאר דאנקען איז א גרויסע זאך, ווייל א מענטש דאנקט שפירט אז דער אייבישטער גיט אים, און אז מען דאנקט, א גביר גיט מער ביים דאנקען ווי ביים בעטן. אבער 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 מען דארף טראכטן מבשרי יחזה אלוקי, וואס דו גייסט רעדן מיט א גביר זאל דיר געבן א זאך וואס ס'קומט דיר נישט, אזוי זאלסטו שטיין פארן מלך, אבער כמובן דו דארפסט אים געבן די גרעסטע הרגשה פארן מלך די ביטול. די בושה אז דו בעט זאכן וואס ס'קומט מיר נישט, דאנקט מען אויף יעדן זאך און מ'טוט, און חזל האבן אונז געשטעלט א סדר ווי מ'גייט צו צום מלך און ווי מ'קען בעטן זאכן וואס ס'קומט נישט, זאל דער אייבישטער העלפן ווער ס'הערט די דער סידי און ער איז מקבל נישט צו רעדן ביים דאווענען און דאווענען מיט הכנעה און שפירן אז ס'קומט אים נישט און דער אייבישטער גיט אים, עט אים דער אייבישטער געבן אלעס וואס ער דארף, און האט גרויסע ישועות, איך האב אייך ליב.